Yie liuz oc, ih zanc yiem Zingh Maix, yiem naaiv lamh-nyaiv ndeic gaeqv lamh-nyaiv biauv. Ih zanc mv dongh lamh-nyaiv naaiv benx lamh-nyaiv an saanx oc. Ba'hnyangx 8 hlaax wuov mbuo an saanx daaih. Mbuo an saanx naaic fou-fuqv gu'nguaaic ndiangx-dueiv nyungc oc. Mv zeiz an ga'ndiev ndau wuov. Ih zanc naaiv mbuo gaeqv naaiv 4 hlaax, 4 hlaax gaeqv, mbuo gaeqv dapv da'gaav kaux oc. Zengc daaih mv nzueic wuov deix wuov gaeqv mueiv daaih maaic, mueiv daaih dorh mingh lornh daamx mbeu, maaic daamx mbeu oc. Naaiv ganh zoux daaih oc naaiv. Zorqv hieh ding mborng jienv ndiangx. Liuz zorqv ndiangx mborng naaiv tong. Mbuo zorqv hieh ding mborng ndiangx ndaangc, mborng jienv ndiangx liuz mbuo zorqv ndiangx naaiv mborng tong. Ganh zoux daaih oc. Gorngv mbuo mv maaih tong nor, mbuo zorqv hieh ding daaih mborng jienv ndiangx zuov nongc mv baac duqv nyei oc. Ih hnoi gaeqv ziangx lamh-nyaiv oc. กดติดตาม oc. Laengz zingh camv.